Met ni hon deus manket seurt ebet da Veurzh deja ken a-raok e veze kement a gig hañ kig soubenn matre e veze kig moc'h e oa. Ya. Kig moc'h mat hag ar c'helorn. Bemdez quoi. Patatez ar gaoter quoi. Ya, ya, ya. Patatez ar gaoter. Ni hon deus bet me n'ouzon ket hag ar registr a Deo, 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 mont a rae Ma lar dit a-wechoù bidennoù deomp tav. Mais a-wechoù e lavarer ni zo bet savet soubenn fresk bemdez. Soubenn ha patatez. Veze ket lakaet kalz a garotez amañ, n'oa ket kalz a garotez. Nann, oa ket da dreas amañ. Oa ket garotez, hañ, hon deus ket bet karotez nemet ho Paol er gêr paria deja. Ni labouret douar Sibiril goude. Ya, me lâr dit, pa welez penaos eo braseet an atañsoù, ha n'ouzon ket hag an traoù zo bet a-raok neuze. En em c'houlenn a reer. Ya, pa weler bremañ. Oa ket moaien matre da chom e-se, lavaran ket. Ya, ya, ya. ya. Me, me lavar n'eus ket tennet a-walc'h eus ul legumaj mat eus ar Sainte-Dorée ar pezh a ret hon dije bet e label amañ. Ya.